warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berjumpa lagi bersama saya dari Sanjaya Teknik. Oke, hari ini pada tanggal 30 bulan Mei ya. Ini ada pesanan April, Be. April. Oh, salah bulan. Mohon maaf pemirsa, mohon maaf. Ini ada pesanan dari Demak ya, yang bernama Saifuddin. Hari ini mungkin kita akan uji coba mesin roll ini dengan cara dia melingkar. Oke? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Maning, Be. Punya Bos Saifuddin dari Demak. Nih, Bos, mesinnya, Bos. Jadi apa, Dek? Jadi apa? Orang ngerti. Oke ya. Nanti durasi kelamaan, nanti hasilnya saya foto aja. Oke. Oke lah. Oke. Sudah seperti pir motor, bisa digunakan buat pir sofa juga ya. Oke, cukup sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.